nage. Chaque jour est une quête. Les mots glissent se défendre face au danger qui guette. Un petit bout d'or au fond de la jungle. Cette histoire se nomme le livre de la jungle. Avec tous ses amis, il s'éveille à la vie. Cette histoire s'appelle le livre de la jungle. Un conte éternel, le livre de la jungle. C'est incroyable. Oh. Le roi de la jungle est mort. Longue vie au nouveau roi, moi. Dis, tu le crois, toi, Mowgli? Est-ce qu'il est... Je ne sais pas, Tabaki. On dirait qu'il bouge plus. Prudence, Mowgli. Recule, Mowgli. Malédiction. Ce n'est que partie remise, Shere Khan. Mais où elle est, ma maman? Est-ce un piège? Je veux ma maman. Je crois pas, Balou. C'est devenu un gros bébé. Voilà qui va grandement te simplifier la vie, Mowgli. Ressaisissez-vous, Shere Khan. Il faut se reprendre, là. Allez, du nerf. Sois plus gentil avec lui. Tu vois bien qu'il n'est pas dans son état normal. Tu crois que je n'avais pas remarqué, Mowgli? Il ne sert plus à rien. Qui va me nourrir maintenant, hein? Bon à rien de tigre. Hé, ne pleure pas. Shere Khan. Gratte-moi le bidon. Oh, s'il te plaît, s'il te plaît. Hein? Ça, ça n'est pas normal, Mowgli. Je sais bien. Oh, il faut qu'on l'aide, Balou. C'est un gros bébé, il ne survivra pas longtemps dans la jungle. Vous avez besoin que moi, je vous aide, vous, à sauver Shere Khan, ce Shere Khan. Vous êtes bien sûr? Sans moi, bye bye. Non, attends, s'il te plaît, Darzi. Il faut qu'on lui apprenne à chasser. Sinon, il va mourir de faim. Mais, regarde-le, c'est un tigre. Il ne fera qu'une bouchée de moi. Il ne te mangera pas, je te le promets. Je vais mourir de rire. C'est trop... C'est trop drôle. Qu'il est mignon. Le gros tigre terrifiant. Bon, très bien, je l'aiderai. Allez, souviens-toi, Shere Khan. Tu commences par suivre Darzi. Comme ça, allez, c'est parti. Regarde la technique. Tu t'avances lentement, sans faire de bruit, jusqu'à ce que tu sois assez proche de ta proie pour lui bondir dessus. D'accord, à moi. Pourquoi il est si maladroit comme ça? C'est bizarre. Pour un chaton, il a des grosses papattes. Tu peux me croire, Jakala. Il a perdu la tête. Débarrasse-t'en maintenant et tu deviendras le nouveau roi de la jungle. Je peux t'aider si tu veux, en l'attirant vers la rivière pour que tu l'attrapes. Toi et moi, on pourrait faire équipe. En échange de quelques-uns de tes restes, je ferai venir le gibier près de la rivière rien que pour toi. Alors, c'est d'accord? Amène Shere Khan à la rivière. Très bien, marché conclu. En route. Imbécile. Ah!
chatouille, petite oiseau rigolo. Qu'est-ce qu'on va faire de lui? Il ne ressemble plus du tout à l'ancien Shere Khan. Il survivra pas s'il peut pas chasser sans qu'on l'aide. J'ai bien peur que nous ayons à prendre des mesures plus radicales, Mowgli. Mais je veux pas qu'il m'attaque, pas lui, Mowgli. Non, moi j'ai trop peur de lui. Baloo ne te fera pas de mal, Shere Khan. Mais il faut que tu apprennes à devenir courageux. Tu ne dois pas avoir peur. Oui, gougi, gougi, gougi. Non. Oh, ne t'inquiète pas, allez. Ça va être amusant. C'est un peu comme si tu jouais à cache-cache. Ah, bon, je veux bien alors. Mais j'ai quand même peur de lui. Ouh là là, j'espère qu'il ne me voit pas. Oh, oh, où est donc passé ce grand tigre tellement courageux? Il doit se cacher quelque part dans les parages. Oh, je t'ai trouvé. Mais attends, je ne voulais pas te faire peur. Oh, Baloo, qu'est-ce que tu lui as fait? Il a l'air terrorisé. Moi? Mais rien du tout. Ce gros bébé a pris ses jambes à son cou. Oh, ça suffit. Arrête de rire, Bagheera. C'est vraiment pas drôle pour lui. Oh, désolé. C'est juste que... Vous rirez moins quand il se fera attraper par un dangereux prédateur. Il faut qu'on le retrouve avant qu'il ne lui arrive quelque chose. Je veux ma maman. Oh, pauvre petit chatounet. Alors tu t'es perdu. Laisse-moi tranquille, je me souviens de toi. Toi, t'es méchant. Non, j'essaie juste de t'aider, Shere Khan. Tu peux me faire confiance. Tu cherches ta maman, c'est ça? Figure-toi que je sais où elle se trouve. C'est vrai? Elle est toujours au même endroit, Shere Khan. Pas très loin, sur la berge de la rivière. Mais ce serait plutôt une bonne chose si un prédateur l'attrapait. Mowgli a raison. Tant que Shere Khan est sans défense, nous devons lui venir en aide, c'est la loi. Baloo, hein? Bagheera, je l'ai repéré. Et Tabaki est avec lui. Il part vers la rivière. En route. Jeter quelque chose. Allez, Baloo. Continuez sans moi, je vous rejoins. Shere Khan, reviens. C'est Mowgli. Ne fais pas attention. Allez, dépêche-toi. Ta maman t'attend, tu sais. Maman. Tiens, Jacala, je t'avais bien dit, je le ferais venir. Laisse Shere Khan tranquille. Qu'est-ce qui se passe? Vous avez tous perdu la tête. Il peut pas se défendre. Tu vas les avoir, Jacala. Et n'oublie pas de me laisser les restes. Imbécile. Je finirai bien par t'avoir, Shere Khan. Jacala, il faut que je fasse quelque chose. Vite. Shere Khan pourrait facilement battre Jacala. Mais pour ça, il faudrait lui remettre les idées en place. Hé hey! Ça me donne une idée. Oh non, n'y pense même pas. C'est un tout petit chaton. Qui a tenté de nous tuer à plusieurs reprises. Sois raisonnable, Mowgli. Juste un petit coup sur la tête. Tu ne sentiras rien, il a la tête trop dure. Content de te revoir, Shere Khan. Oh non, j'ai raté, Jacal. Maintenant, tu es à moi, Shere Khan.
Allez, vas-y, Jacala. Qu'est-ce qui se passe? Oh, je pense que tout est redevenu normal. Tu es le meilleur, Jacala. Tu vas devenir le nouveau roi de la jungle. Oh. Je peux savoir ce que tu fais? Rien du tout, Sherkan. Je suis sûr de t'avoir entendu encourager Jacala tout à l'heure. Ah, ma peau.